Ib tsoom phooj ywg kwv tij Hmoob, ob hnub no pom Hmoob noj tsiab peb caug lom zem ntws xwb. Yog li no peb Hmoob lub tsiab peb caug yog lub hli twg tiag? Vim li cas peb Hmoob noj peb caug ho tsis noj ua ib ke los yog ho tsis koom noj ib lub hlis xwb? Lub ib hlis los hais tias Hmoob lub tsiab peb caug, lub ob hlis los hais tias tsiab peb caug, lub peb hlis los hais tias tsiab peb caug. Yog li no peb Hmoob lub tsiab peb caug yog lub twg tiag? Xyoo no tsoom nom tswv tsoom hlob lawv twb tsis pub peb cov Hmoob los yog Hmoob Nplog noj peb caug, tab sis ib txhia tseem lwb los noj peb caug. Yog li no pom tau hais tias peb Hmoob tsis sib koom siab los yog tsis koom tes. Thaum ub cov laus yeej ib txwm hais tias kom peb noj peb caug ua ke. Thaum Tooj Ntxawg Thoj yeej hais hais ua rau nws ploj mus lawm, los peb Hmoob yeej tsis sib koom siab tau. Los txog niaj hnub niam no lawv cov tsoom hlob lawv yeej tseem niaj hnub hais qees, los peb Hmoob yeej tseem tsis koom ua ib ke, xav noj thaum twg ces noj thaum ntawd xwb. Yog txhais li cas tiag? Muab saib qhov tseeb los mus lawm, qhov tseem ceeb yog peb Hmoob tsis tau nkag siab los yog tsis tau paub txog txoj kev noj tsiab peb caug. Yog peb noj ua sab ua sua li no, lwm haiv neeg lawv saib peb Hmoob lub paj tsiab peb caug tsis muaj nuj nqis, luag hais tias peb xav noj thaum twg ces noj xwb. Yog li no zoo nkaus li tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Peb kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus yuav tsum thim xav, mloog nom mloog tswv hais, mloog nom mloog tswv lus, peb lub neej thiaj li yuav muaj txiaj ntsig lawm yav tom ntej. Peb ua neej nyob yog koj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj xwb, thaum koj tag lub neej txoj sia lawm koj yeej nqa tsis laib mus. Yog peb lub koob meej peb muab tuav cia, peb muab tsim tseg, thaum tag koj lawm los tej xeeb leej xeeb ntxwv nyob tom qab thiaj li muaj nuj nqis. Yog li no peb yuav tau pauv tsis txhob ua dog ua dig los yog tsis txhob noj peb caug dog dig lawm mog kwv tij Hmoob.